Sam Pritchard, o'n i'n chwarae'r piano yn band y chwedegau ar gychwyn y daith, ac o'n i un o'r trigolion ar y bont. Gwisg fi o'r chwedegau oedd siwt crys gwyn, tei coch a braces coch. Ac ydyn nhw pawb secretly yn penna nhw yn chwerthin ar fy mhen i achos o'n nhw'n edrych yn hollol stupid. So nes i neud joke dros y peth a dwyn mittens un o ffrindiau fi. So o'n i'n cerdded rownd yn y suit braces a'r boots 'ma a mittens. Ers i fi neud y bont, mae o rili wedi agor llygid fi o be ddigwyddodd yn 1963. A mae o wedi, mae wedi syfrdanu fi chydig bach faint mor, faint mor angerddol oedd y Cymry dros cael hawliau a breintiau Cymraeg. A dwi'n meddwl wrth ail-greu y bont blwyddyn dwytha, mae o wedi atgoffa pawb o'r brif rheswm o pam gath y peth i wneud yn y lle cynta. Hoff elfen fi o'r bont oedd i dod i nabod yr holl bobl o'r colegau eraill a cymdeithasu efo nhw. Er bod o'n bwnc hynod ddifrifol am be ddigwyddodd, oedd o'n lot o hwyl.